Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni vakarorogo tale tiko mai ena noda gauna ni vuli Vola Tabu oqo. Kau vakabauta na noda itukutuku eda sa rogoca rawa na iVola Tabu, na vosa ni Kalou. Ka da sa rawa ni vukei keda na itukutuku oya meda vulica vagumatua na iVola Tabu, ni sa i koya oqori na vosa ni Kalou vei keda na tamata. Ena lesoni eda sa vulica oti na iVola Tabu, na ivurevure ni dina. Ke o via kila na ka dina, ke o via vakasaqara na ka dina, lako ena iVola Tabu, lako ena vosa ni Kalou. Baleta e tiko kina na ivurevure ni ka dina. Na iVola Tabu e dodonu me wasei vakadodonu, e gadreva na tamata nikua me wasea vakadodonu na iVola Tabu. Baleta ni gauna e wasei kina vakadodonu, ena kauta mai na marau, ena kauta mai na vakacegu, ena vakararamataka tale ga na bula ni tamata. Ira mai Peria era vulica na iVola Tabu ena veisiga. Turaga kei na marama, sa vukei keda na itukutuku oya me rawa tale ga ni da vulica vagumatua na iVola Tabu. Ni bera wale ga ni da na raica na noda iulutaga ena siga nikua, e dua wale ga na noda masu. Keimami masuti kemuni na neimami Kalou, mo ni mai Kalou saka tiko neimami vuli Vola Tabu ena siga levu oqo. Masuta tiko na veituberi kei na veiliutaki ni nomuni Yalo Tabu, Jisu na iVakabula. Na noda ulutaga ena siga nikua, na itekitekivu ni valavala ca. Se cava na ka ena tukuna vei keda na iVola Tabu me baleta na iulutaga levu oqo, na itekitekivu ni valavala ca. Ena imatai ni vola nei Pita, na kena wase e 5, ena tikina e 8, e kaya toka vaqo o Pita, dou yalomatua, dou vakatawa. Sa veilakoyaki voli na nomudou meca na tevoro, me vaka na laioni sa tagi, a sa vakasaqara eso me tiloma. Turaga kei na marama, na noda meca. E sega wale ga ni nona meca na Kalou, e noda meca tale ga na tamata. E kaya na tikina oqo, nomudou meca. Kena ibalebale ke noda meca, ena sasaga o koya me vakarusai keda na tamata. Ia o Pita qai tukuna toka vaqo o koya, dou yalomatua. Sa beka na veibasai ni yalomatua, yalowai. Eda dau tukuna tu na vosa oqo na yalowai vei ira na gone. Ia turaga kei na marama, na itukutuku nei Pita e sega ni vagolei vakatabakidua vei ira na gone. E baleti keda na tamata, baleti keda na qase. Dou yalomatua, dou vakatawa. Na vosa oqo na vakatawa e lako mai na dua na vosa ka kena ibalebale e yadra. Eda sa bula ena dua na gauna bibi ni bula kei vuravura. Sa kena gauna, kaya na iVola Tabu, mo dou yadra kina mai na nomudou moce. Sa sega tiko ni gauna ni moce oqo. Sa gauna meda yadra. Vulica vagumatua na iVola Tabu, baleta oqo na nomudou meca veilakoyaki voli tiko. E kaya na tikina oqo, e vaka na laioni sa tagi tiko, e vakasaqara tiko eso me tiloma. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, na meca tabu vakasuka oqo e vakatokai o koya na tevoro. E veilakoyaki voli tiko, vakasaqara tiko me tilomi keda ka vakarusai keda vakadua. Na taro levu meda na taroga, e bulia beka na Kalou e dua na tevoro? Kena isau oqo e sega. Ia cava ga qai mai tu kina vaqo o koya? Rogoca na ka e kaya na iVola Tabu ena imatai ni Joni wase e 3 na tikina e 8. A luve ni tevoro ko koya sa ivalavala ca. Kena ibalebale, na tevoro e rau veiwekani vakavinaka vata kei na ivalavala ca. Baleta o koya e tekivuna na ivalavala ca. E kaya sobu na tikina oqo, ni sa ivalavala ca na tevoro mai na ivakatekivu. Ke o na via kila na ka dina me baleti koya na tevoro, kedaru daru na lesu tale na Veiyalayalati Makawa, daru lesu tale na ivola ni Vakatekivu, me daru na kila kina na ka dina me baleti koya na nodaru meca oqo. E dodonu meda kilai koya. E dodonu me matata tiko vei keda na nona ivadi qaseqase ka vinakata o koya me temaki keda kina ka vakarusai keda tale ga kina. Ena vuku ni ka oqo sa vakarairaitaki kina na Luve ni Kalou me vaqeavutaka na cakacaka ni tevoro. Turaga kei marama, na yatuvosa e tarava oqo e kaya toka vaqo, ena vuku ni ka oqo sa vakaraitaki kina na Luve ni Kalou. O cei beka na Luve ni Kalou? Jisu. E cava? Me mai vaqeavutaka o koya na cakacaka ni tevoro. Ena gaunisala cava beka ena mai vaqeavutaka kina o koya na cakacaka ni tevoro? Turaga kei na marama, daru raica sobu mada na iVola Tabu ena siga levu nikua. Ena ivola nei Isikeli na parofita, na kena wase e 28 ena Veiyalayalati Makawa, na tikina e 11, daru na wilika na iVola Tabu. 12, 13, 14 kei 15. E vosa tiko na itukutuku me baleta e dua na ka buli. E kaya na tikina oqo, a sa yaco tale vei au na vosa i Jiova ka vaka, Ko iko na luve ni tamata, mo leleivaki koya na Tui Taia. Basika tiko i ke e dua na yaca ni dua na tamata tabu saka yani, na yaca ni turaga oqo o Tui Taia. Ia kaya o Isikeli na parofita, leleivaki koya, na vosa oqo na leleivaki koya, matua vosa vakaviti, mo rarawataki Tui Taia. Tamana sobu. Ka kaya vua, sa kaya vakaoqo na Turaga ko Jiova, sa iko sa vakaotia na kena ivakarau, ko sa vutu ni vuku, ko sa lagilagi duadua ga. O Tui Taia e tukuni tiko ni o koya e vutu ni vuku. Ena matua vosa oqo, vutu ni vuku, levu na nona vuku. Dau cavuti na vosa oqo, vutu ni yau, tamata e levu na nona yau. Ia ni cavuti na vosa oqo, vutu ni vuku, e levu na nona vuku o Tui Taia. Ka kaya na iVola Tabu, e lagilagi duadua ga o koya. Tomana sobu. Ko a tiko mai Iteni ena were ni Kalou. O Tui Taia e tiko tale ga mai na were o Iteni. Kevaka eda na raica na iVola Tabu mai na were o Iteni, e vica ga era tiko kina. Na Kalou ga vakataki koya, o Atama kei Ivi, na veimanumanu, ke dua tale e vosa tiko, na gata ga koya e lili tiko ena vunikau, ka vosa tiko mai me vaka e dua na tamata, sa i koya oqo ka vakawaqataki koya tiko kina na tevoro se na vu ni ca. Ko a tiko mai Iteni na were ni Kalou. Ko sa ubi ga ena vatu talei kece ga, na satiusi, na topasa, na taiamodi, na perili, na onikisa, kei na jasipa, na safaia, na emeralita, kei na rupi, kei na koula, kei na nomu bitu ni vakatagi. Sa mataitaki oti na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi sa tu vei iko, ia ena siga ko a buli kina sa vakarautaki oti tu. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na tagane oqo tiko mai Iteni, vakatokai koya tiko na iVola Tabu o Tui Taia. E ubi o koya na veivatu talei. So na vatu talei e tukuni tiko ena tikina oqo, au se sega vakadua ni bau rogoca, sega tale ga niu se bau raica. Ia oya na veika e baleti koya na tagane oqo. Qai kaya sobu na tikina oqo, o koya na daunivakatagi. Sa mataitaki oti tu na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi. E daunivakatagi o koya. Ena nona itutu taumada na gauna a buli kina, o koya e daunivakatagi. Ni sa daunivakatagi, kena ibalebale, turaga kei na marama, ena vakayagataka tiko o koya na ivakatagi me gaunisala me na vakacala tale ga kina na tamata ena gauna bibi ni bula kei vuravura eda sa bula daurumaka oqo. Tomana sobu na tikina e tarava, tikina e 15. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina. Na wekaqu lomani, na tevoro, na Kalou e sega ni bulia e dua na tevoro, vosoti au. Na Kalou e sega ni bulia e dua na tevoro. Na Kalou e bulia e dua na agilosi talei. Savasava, cecere, lagilagi, uasivi. E kaya na tikina oqo, sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni se bera ni kune vei iko na caka cala. Turaga kei na marama, agilosi totoka. Liutaki ira na agilosi mai lomalagi. Veika e baleti koya, na kena itukutuku e lagilagi dina ka uasivi dina. Qai kaya sobu na tikina oqo, ni se bera ni kune vei iko na caka cala. Na ivola nei Aisea na parofita. Mai vakamatatataki koya kina o Aisea na parofita, na wase e 14, na tikina e 12 me yacova na tikina e 15. Kaya sobu vaqo na tikina e 14 ena ivola nei Aisea: Isa na nomu lutu mai lomalagi, ko iko Lusefa na kalokalo ivola siga. Turaga kei na marama, e lutu mai lomalagi o koya. O koya na kalokalo ivola siga. Qai kaya sobu na tikina oqo: Na nomu ta vakabale sobu ki na qele, o iko ka dau vakasaurarataka na veimatanitu. Tomana sobu na tikina e 13. Io ko a kaya e lomamu, kau na cabe ki lomalagi, kau na vakaceceretaka na noqu itikotiko me cecere ka lolovira na kalokalo ni Kalou. Kau na tiko tale ga ena dela ni ulunivanua ni soqoni, ena tikina ki na tokalau. Turaga kei na marama, sa vinakata o koya, a bucina e lomana, me sa vinakata o koya me vakataki iratou tale ga na Kalou na dauveibuli. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, e lecava tiko na tagane oqo ni o koya e ka buli, e agilosi, vakataki iko, vakataki au, vakataki keda na tamata. Ia, na kena duidui ga mai vei keda na tamata, ni o koya e bula ena nona itikotiko na Kalou bula mai lomalagi. Qai kaya na iVola Tabu, lutu tani mai o koya. Cava na vuna e lutu tani mai kina? Baleta nona sa vinakata o koya me sisivi koya cake, me sa laki tautauvata kei na Kalou, me sa sivia tale ga na Kalou na dauveibuli. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, tomana sobu na itukutuku oqo. Kau na cabe ki na yasana ki cake me noki ra na o. Ya na tikina e 14. Kau na vakatautauvatataka kaya sa cecere sara. Tikina e 15. Ia ko na biu sobu ga ki Etesi, ki na tikina ki yasa ni bulubulu. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, ena nona sa laveti koya vakataki koya ena matadra na agilosi mai lomalagi, sa vinakata o koya me uasivi cake o koya, me lailai sobu na Kalou. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, qo na tagane ka a buli, ka laurai ena dua na gauna. Cecere, lagilagi, e uasivi na veika e baleti koya. Sa qai vakavurea lomana e dua na inaki ca, me sa valuta na itikotiko ni Kalou bula. Sa qai tekivu me vakatetea sobu o koya ki na dua na iwase ni agilosi mai lomalagi na nona itukutuku. Ka ra sa dua vata kina kei koya, ka ra sa lomavata kina kei koya, me ra sa valuta na itikotiko vakaturaga mai lomalagi. Rogoca na ka e kaya na iVola Tabu ena Vakatakila na wase e 12, na tikina e 7, 8 kei 9. Kaya na tikina oqo: A sa tubu na ivalu mai lomalagi, o Maikeli kei ira na nona agilosi, era sa veivala kei na gata levu. Ni mai cavuti tiko na ivola ni Vakatakila na gata levu, e dusi koya tiko na tagane oqo na tevoro. Baleta na imatai ni manumanu e a mai vakawaqawaqataki koya kina ena vuravura oqo, na manumanu oqo na gata. Sa vakatokai koya tiko na iVola Tabu o koya na gata levu. E dua na ivalu oqo e tekivu mai lomalagi. E rua na ito ena ivalu oqo. E dua na ito o Maikeli kei ira na nona agilosi. Qai kaya sobu na tikina tarava, na gata levu. A sa ia vata na ivalu na gata levu kei ira na nona agilosi. Turaga kei marama, rau sa vakaagilosi tu na tagane e rua oqo, o Maikeli. Ena iVola Tabu, o Maikeli o Jisu Karisito na noda Turaga. Sa vinakata na tagane oqo o Setani me sa valuta na itikotiko ni Kalou levu mai lomalagi. Sa buku na druadrua. Kaya sobu na tikina tarava, na tikina e 8: A ra sa sega ni gumatua, a sa sega tale ni kune e dua na nodra tikina mai lomalagi. Tikina e 9: A sa biu tani na gata levu, na gata makawa, a yacana na tevoro kei Setani, o koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura. A sa biu ki vuravura, a ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Tikina e 8, turaga kei marama, e sega ni gumatua o koya. E druka. Ena ivalu oqo e druka kina na tagane oqo. Ia ni sa druka o koya, qai kaya na tikina e 8 oqo, e sega tale ni qai kune e dua na nodra tikina mai lomalagi. Qai kaya na tikina e 9: A sa biu tani na gata levu, na gata makawa, a yacana na tevoro kei Setani, o koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura. Nona biu tani mai oqo, turaga kei marama, e lako mai ki na noda vuravura. Qai kaya na tikina oqo, temaki ira kece ga na kai vuravura. Me matata vei keda na siga levu nikua. Na veitemaki ni tevoro, na vu ni ca, e sega ni galala kina e dua na tamata. Na ka buli, na ka bula oqo e vakatokai na tamata, na tevoro ena temaki koya tiko. Qai kaya sobu na tikina oqo, a sa biu ki vuravura, a ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, o ira na nona liga ni cakacaka ena vuravura oqo, sa ira na nona agilosi. Sa ira oqo e mai vakayagataki ira o koya me ra ligana, me ra yavana, ena kena temaki o vuravura, me vakacalai o vuravura. Ni sa vakila o koya na nona itinitini me na kauta vata kina na tamata e vakacala oqo. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, au vakananumi kedaru na rarama ni tukutuku oqo. Sa biu mai o koya ena vuravura oqo. Na imatai ni ka buli, ni ka matai ni ka bula e sotava o koya, vola itukutukutaki ena Vakatekivu wase e 3, tikina e 1 me yacova na tikina e 6. Ia sa lawaki na gata ka lialia na manumanu kece ga ni vanua sa bulia na Kalou ko Jiova. A sa kaya ko koya vua na yalewa, Oi, sa kaya bagi na Kalou, mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were? A sa kaya na yalewa ki na gata, Sa tara me keirau kania na vua ni veikau ena were. Raica na idavodavo ni tukutuku oqo, turaga kei na marama. E kaya na Kalou vei rau na tamata, o Atama kei Ivi, E tara vei kemudrau drau kana mai na kau kece ga sa tu qo ena were. E dua ga na kau e tiko ena lomadonu ni were, drau kakua ni tara, drau kakua ni kania, de drau na mate vakaidina. Turaga kei marama, koya sa qai lako mai sa qai veisautaka o koya na itukutuku oya. Ena nona via kaya o koya vua na yalewa, oi, e kaya beka na Kalou mo kua ni drau kana mai na kau kece ga oqo? Turaga kei na marama, sa qai vinakata na yalewa me vakadodonutaki koya na veivosaki sara ga oqo. Sa yaco kina na leqa vua na yalewa. Tikina e 3. Ia na vua ni kau ga sa tu ena loma ni were, sa kaya kina na Kalou, drau kakua ni kania, drau kakua tale ga ni tara, de drau mate. A sa kaya vua na yalewa na gata, drau na sega dina ni mate. Turaga kei na marama, a cava sa via tukuna eke o koya? Sa vinakata o koya me tei vakasobu na vakasama ni tamata mai vua na yalewa o Ivi, ni kevaka e sega ni muri na vosa ni Kalou, ena bula tawamudu tiko ga na tamata. Na yaco na tamata me vaka na Kalou. Drau na sega dina ni mate. Tomana sobu na tikina oqo, turaga kei na marama. Ni sa kila na Kalou, ena siga drau na kana kina, ena qai yadra dina na matamudrau, ia drau na vaka na Kalou. Turaga kei na marama, drau na vaka na Kalou. E a dina ga na ivadi qaseqase e a cakava o koya mai lomalagi. E a viavia vaka na Kalou o koya. Qai leqa, sega tiko ni kila o koya ni o koya na ka buli. Sa vinakata o koya na icula oqo me mai cula na tamata, me vagaga na tamata. Drau na vaka na Kalou. Turaga kei marama, mai na siga oya me yacova mai nikua, tamata sa viavia vaka tiko na Kalou. Me sa vakatulewa ga vakataki koya na tamata ena ka e vinakata me cakava, ena gaunisala e vinakata me muria. Tamata sa sega ni via vakarorogo tiko ena vosa ni Kalou. Ni sa i koya oqo na loma ni Kalou vei keda na tamata. Ia drau na vaka na Kalou, ni drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Turaga kei marama, ena gauna oya na tamata e kila tu ga o koya na ka vinaka, e sega ni kila na ka ca. Na Kalou duadua e kila na ka vinaka, e kila na ka ca. E sega ni vinakata na Kalou me tamata me kila na ka vinaka, e kila tale ga na ka ca. Me kila ga na tamata na ka vinaka. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, a tekivu me cula na tamata o koya, drau na vaka na Kalou, drau na kila na ka vinaka kei na ka ca. Sa dua na ka na nona lomatarotaro na tamata, a? Meu vaka na Kalou o yau? Meu kila na ka vinaka kei na ka ca? Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa dodo na liga ni tamata. A taura na vua ni kau, sa kauta ki na gusuna. E kaya na iVolatabu, solia tale ga na vua na watina e rauti ko kaya, a sa kania tale ga ko koya, a yaco na leqa. E vakila o Iteni taucoko na revurevu ni leqa oqo ni sa tekivu me lulutu na drau ni kau. Ni sa bale na tamata ena ivalavala ca, sa mate na tamata. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, a leqa na tamata. A leqa na tamata. Mai na siga oya me yacova mai nikua, a se leqa voli ga na tamata, ka sega ni rawa vua na tamata me vakabulai koya vakataki koya. Ena ivola ni imatai ni Joni, na kena wase 4, tikina e 16 kei na tikina e 17. Ia eda sa kila ka vakadinata na loloma ni Kalou vei keda. Dina ga ni sa bale na tamata ena ivalavala ca. Dina ga ni sa muria koya na tamata na itotogi ni ivalavala ca, sa i koya na mate kei na rusa tawamudu. E sega vakadua ni yali na loloma ni Kalou e drodro muria tiko na tamata. Cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama, ena siga levu nikua, na loloma oya iko sega ni vakuwai kina. Loloma oya e nomu tale ga. Eda sa kila ka vakadinata na loloma ni Kalou vei keda. Sa loloma na Kalou. Turaga kei na marama, na Kalou levu oqo e yavu tu ni nona bula, e yavu tu ni nona matanitu, e yavu ni nona veiqaravi na loloma. Ia ko koya sa dau tiko kei na loloma, sa dau tiko vata kei na Kalou. A sa tiko na Kalou ena lomana. Tikina e 17. Ena ka oqo sa yaco kina me levu sara na loloma vei keda, ni da sa tautauvata kaya, ni da sa tiko e vuravura oqo, me da doudou kina ena siga ni lewa. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, au vakananumi kedaru ena siga levu nikua. Na itekitekivu ni valavala ca e tekivu vakacava? Na drova sobu mai, na vanua e muria mai, sa mai yaco vei keda na tamata. Kei na ka e kauta mai vei keda na tamata, na ka e vakatokai na ivalavala ca. Tikina e 14. Ia ni sa lewe vata ka dra vata ko ira na gone, sa yaco tale ga ko koya me vaka kina. Dua e tukuna tiko eke, tukuna tiko eke o Joni, e dua sa mai yaco me lewe vata ka dra vata kei na tamata. Tomana sobu. Me vakamalumalumutaki koya kina sa lewa na mate. O cei beka e lewa tiko na mate? Na tevoro. Na Kalou na vu ni bula, turaga kei na marama. Na Kalou e sega ni vinakata me mate na tamata. Na Kalou e sega ni vinakata me rusa na tamata. Na Kalou e vinakata o koya me bula na tamata. Ia na vakatulewa ni mate sa tiko vua na vu ni ca na tevoro. E talai mai o Jisu Karisito me mai lewe vata ka dra vata kei keda na tamata, me rawa ni mai vakamalumalumutaki koya kina na tevoro. O koya na tevoro ena vuku ni mate. Na gaunisala ga me vakamalumalumutaki kina na vu ni ca na tevoro, na Luve ni Kalou e dodonu me mate. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, sega ni ka yaco vakacalaka na nona volitaki o Jisu. Sega ni ka yaco vakacalaka na nona kau cake i Kalivari. Sega ni ka yaco vakacalaka na kauveilatai ni Luve ni Kalou a dodonu ga me mate ena rarama ni tikina oqo, me mai vakabulai keda na kawa tamata. Ena rarama kei na kalougata ni tukutuku oqo, au via bolei kedaru kina. Au via vakananumi kedaru. Jisu Karisito na iwali ni valavala ca. Roma wase 16, tikina e 20. Ia na Kalou ni veivakacegui ena butuki Setani vakusarawa e ruku ni yavamudou, me tiko vei kemudou na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Na wekaqu lomani, totoka na tikina oqo. Paula e vosa o koya vei ira mai Roma, volavola o koya vei ira mai Roma, ka tukuna kina na itukutuku ni Kalou vei ira ena veivakauqeti ni Yalo Tabu ena nona bula. Me tukuna vei ira, na Kalou ni veivakacegui ena butuki Setani vakusarawa e ruku ni yavamudou. E tokaruataki tiko ga eke e dua na ka e tukuni mai na ivola ni Vakatekivu. Na Vakatekivu wase 3, tikina e 15. E kaya vaqo na Kalou, ena nona sa vatonaki na gata, vatonaki na tevoro, na kawa ni yalewa, ena butuqaqia na ulumu ko koya, ia ko na qaqia na bukubuku ni yavana. Na kawa ni yalewa, turaga kei na marama, na yalewa vakaivolatabu na lotu. Na lotu ni veiyalayalati makawa, na lotu vakaJiu. O Jisu Karisito na noda Turaga e yaco, e basika mai o koya na vuravura ni lotu vakaJiu. E mai butuqaqia na ulu ni gata. Vakavatukanataki na Roma wase 16, tikina e 20 oqo, ena delana mai Kalivari. Sa mai vakadrukai kina vakadua na tevoro, na vu ni ca, ka solia vei keda na inuinui kei na kalougata ni bula tawamudu na Luve ni Kalou bula. Ena itukutuku talei oqo, qai kaya sobu o koya, me tiko vata kei kemudou na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na ivalavala ca sa takavi keda tu na tamata. Kaya kina o Paula vei ira mai Roma, na Roma wase 6, tikina e 23. Sau ni valavala ca na mate. Na Roma wase 3, tikina e 23. Ni sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata. Sa sega ni qai valavala ca duadua na tagane oqo na tevoro. Sa dewa mai vei keda na ivalavala ca oqo. Dewa sobu mai vei Atama kei Ivi me yacovi keda na itabatamata eda tiko nikua kei ira era se bera mai. Eda sa wili ka okati meda ivalavala ca. Same 51, ena tikina e 5, kaya vaqo na daunisame: Au a sucu vata kei na ca, ka sa kunekunetaki au ko tinaqu ena ivalavala ca. Turaga kei na marama, e takavi keda vakacava na tamata na ivalavala ca? Mai vei ira na tinada, dra kei na lewe. Lewe e dewa mai vei ira na tamada kei tinada, sa dewa vata kaya tiko mai na ivalavala ca. Na qai taulaki mai na tamata ena vuravura oqo, sa ivalavala ca na tu na tamata. Na ivalavala ca oya, na kena isau, na kena itotogi, na mate. Turaga kei na marama, sa vakavotukana vei keda na tamata na ka e tukuna na Kalou mai na ivakatekivu vei Atama kei Ivi: Drau kua ni tara, drau kua ni kania, de drau na mate. Ni qai tukuna na Kalou na vosa oqo na mate ena rarama ni tukutuku oya, sa tukuna tiko kina o koya na imatai ni mate ena sotava na tamata, kei na ikarua ni mate ena sotava tale ga na tamata. Na imatai ni mate e vakatoka ena iVolatabu na moce. Ia na wekada o Lasarusa, ena Joni wase 11, na wekada o Lasarusa e moce ga. Na imatai ni mate, na wekaqu lomani, turaga kei na marama, eda moce ga. E namaki me dua e moce, kena mataka me yadra tale. Ena rarama ni tukutuku oqo, na imatai ni mate na moce. Na ikarua ni mate, vosa kina na iVolatabu na Vakatakila wase 20 tikina e 4. Na ikarua ni mate na rusa tawamudu. E a na itotogi ruarua, e a na isau ruarua ni valavala ca. O Jisu Karisito na noda Turaga, e sega ni mai walia o koya vei keda na imatai ni mate. Na imatai ni mate na tamata taucoko e bula ena vuravura oqo ena lako curuma. Jisu Karisito na noda Turaga e mai walia o koya vei keda na rusa tawamudu. Ena nona vinakata na Kalou me vakasuesue tale mai vei keda na kalougata ni bula tawamudu. E noda dina ga na tamata. By right, vosoti au ni tukuna na itukutuku ya. E nodaru na kalougata ni bula tawamudu. Ia na bula tawamudu oqo sa koveta yani o koya na vu ni ca. Sa vakaisosomitaka vei kedaru o koya na rusa tawamudu. Cauravou, goneyalewa, turaga kei na marama, Kalou e sega ni vinakata mo rusa. Kalou e vinakata o koya mo bula. Ia na gaunisala mo bula kina, e dua ga na kena gaunisala. Joni wase 14 tikina e 6, kaya o Jisu, o i au na sala. Sala ki na matanitu ni Kalou, sala ki na bula tawamudu, o Jisu Karisito. O i au na sala, o i au na dina, o i au na vu ni bula. O Jisu Karisito na noda Turaga, sa i koya na vu ni bula tawamudu. Vinakata o koya me vakalesuya tale mai vei keda na tamata na kalougata ya taukena tu na tamata ena dua na gauna mai na were o Iteni. Na bula tawamudu. Na wekaqu lomani, turaga kei na marama, au vakamasuti kedaru ena siga levu nikua. Ciqomi Jisu me nomu iVakabula, me nomu inuinui ena ilakolako ni bula iko lako kina ena vuravura oqo. Me vakadeitaka kina vei kedaru na Kalou bula oqo na nona isolisoli ni bula tawamudu. Ena Roma wase 6 tikina e 23, ni sa isau ni valavala ca na mate, ia sa isolisoli wale ga ni Kalou na bula tawamudu. Turaga kei marama, e isolisoli, it is a gift. E sega ni o cakacakataka kina e dua na ka. Sa soli oti tu vei iko. E nomu itavi ga mo ciqoma ena vakabauta na isolisoli ni kalougata oqo. Noqu masu ena siga levu nikua ni na vukei iko kina na Kalou, ka vakadeitaki kedaru ena rarama ni lakolako daru lako tiko kina ena vuravura oqo. Me dua na nodaru masu. Vinaka vakalevu Turaga na itukutuku kalougata oqo. Tekitekivu ni valavala ca, na ka e kauta mai vei keimami, ka keimami vakavinavinaka ni ko ni vakarautaka na iwali ni leqa ni valavala ca. Vukei keimami ena siga levu nikua me keimami ciqomi Jisu me neimami iVakabula kei neimami Turaga tale ga. Keimami masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni.